Helo, prynawn da. Miriam dw i. Dw i'n byw yn Trelew, Patagonia, yr Ariannin. Dw i'n weithio yn Rawson, ond dw i dim weithio nawr yn Rawson. Dw i dim... dw i weithio yn ar dre. Dw i'n cael y chwaer. Mae hi'n byw yn Gaiman. Dan ni'n, mae chwaer ag fi, dysgu Cymraeg efo Marian a Anna yn Zoom ar-lein, wrth gwrs. A ver cómo sale. Dwi dim licio smwddio, dwi dim licio pêl-droed. Dwi'n licio gyrru, dwi'n licio darllen, dwi'n licio mynd am dro.